Halleluiah. Halleluiah. Happy Sabbath. Tuni-in ah hun hoih hun pha khat ngah thei kik ka hih manin ah Topa tungah lungdamna ko nuam ing. Tua bek tham lo-in ah hun hong pia pawlpi mi kim ahi zong, a diakin ah Pa Thang Mung tungah zong lungdamna lianpi ko nuam ing cih hong gen nuam masa ing. Tua bek tham lo-in ah Sia Mang Bawi zong pai-in ah, aman zong gen leh nasia mahmah ding hi napi-in ah, den ah kimu ka hih manin ah ken hong zang suak ding hi ing. Tua manin ah hi takah zong, we have special guests all the way from Highland. Can you stand where you are and then, you know, wave your hands so that we want to all welcome to you all. Okay. Thank you so much for coming. And if you have time, just, you know, join our programs. You will be blessed. Amen. So I'm tempted to preach in English, but our audience is Zomi, so let me preach in Zomi, okay? Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungsim sungah i ngaihsut ding, tha i lak ding, Jonah a lian 2 a neu, Jonah a lian 4 a neu 2. Topa kiangah thu gen a, a cih ciang Jonah in gen, kong thum hi Topa aw, ka gam sungah ka om lai pekin hih ci mah inteh ci hi lo ka hi hiam? Bang hang hiam, bang hangin kamciamin Tarshish khua-ah ka taisimna zong tua hang mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh nang Topa pen hehpih thei Pasian. Halleluiah. Ehak a migi mahmah, siatna tungsak ding a kisik nuam kik Pasian na hihna thei ka hih manin ah thu mang lo hi ing ci-in ah Jonah i a thugenna hi-in ah tuni-in ah i Topa pen ithuai-in a lungduai Pasian ahihnate khatvei thu kikum kik ding hi hang. Thungetna nei ni. Itna tawh kidimpa Pasian, lungdam ung. Nangmah nong piaksa hun le nite ah Topa thu gen ding hi ung. Thupha hong pia in. Nangmah lungduaina, nangmah itnate tel bek hi lo-in ah ka nuntakna Topa nangmah itna hangin ah nangmah tawh kinai nuntakna kong neih theih nading nangman thupha nong piak ding lunggulhin Jesu min suang thu kong ngen pa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah thugenna pen part nih ah koih nuam ing ah, part khatna hong gen nuam ing. Part khatna bang hiam cih leh, kikhangto ta in ah, ko neu lai bang hi leh pen ei pawlpi tek ah, ei upna tek mah kigen ah, Tuiphum ahi zong, RC ahi zong, AG ahi zong, ei upna tek hi-in ah, i siate hong genna tungah pawl dangte gen ciang a, a tua dan maw, tua dan maw ci-in ah thu tam kizak lo. Ahi hangin ah Pasian hehpihna tawh online hong pai ciangin ah pawl tuamtuam i thugenna om ahih manin ah koi man hiam, koi man lo hiam, ei in sansat thei hi. A diakin ah kei bang ka neu lai, ka siate hong hilhna pen, tu a beisa pen, Lai Siangtho lui pen thukham, thukham tawh gupngah, tuhun pen hehpihna tawh, tua khit ciangin ah hong ci to in ah, tua bek tham lo-in ah bangteng hong gen lai hiam cih leh, Lai Siangtho lui pen ei hun hi nawn lo hi. Lai Siangtho thak sungah ei hun hi. Lai Siangtho lui pen Pasian pen a lauhuai, a gam Pasian, Lai Siangtho thak pen ah itna Pasian mah hi ci-in ah hong gen ahih manin ah ko zong pen ko neu lai pan a, amen, hi mah ei, cih dan khat a i lungsim ah om mawk ahi ve. Ahi hang tua i Lai Siangtho sim pen Lai Siangtho lui hi-in ah Pasian pen itna Pasian hi ci mawk ahih manin ah, a diakin ah ei pen Lai Siangtho thak sungah omte ahih manin ah thukham kisam nawn lo hiam cih dong tungsak mah ciang, amen kici ngeingai mawk ahi ve. A diakin note pen a tawlam, a meilam kong hisak kei ding hi, a lulam hisak ding hi. Halleluiah ci-in ah amen kici zahzah in ah, tua pen ka zonzon leh Lai Siangtho thak sungah na om lo-in ah Lai Siangtho lui mawk na hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho thak le Lai Siangtho lui pen i khen ciang a pen a kisam lo muhkhelhna tampi om mawk ahi ve. Gentehna Jesu in, na Topa Pasian pen na lungsim khempeuh tawh, na thahatna khempeuh tawh a cih Luka sungah at pen, a tak pen tua a gen masakna hi lo-in ah, a kigen masakna pen thuhilhkikna sung pan a hong pai hi ve. Tua ciang khatvei ciang Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak pen i khen gawp ciang ahi lo lam tam pai mah uh ahi ve. Online ah tam zak mahmah ka hih manin ah hong gen ning la. A diak ah pen Lai Siangtho lui pen thukham tawh, Lai Siangtho tak pen hehpihna tawh vangam ngah ding. Tua bek tham lo-in ah rapture ci-in ah, rapture hong pai khit ciangah pen a cian lai khempeuh pen na gawl kitan nop nuntakna na piak uh leh gupna ngah ding ci-a online ah siam i sak mahmah sia pawlkhat in gen mawk hi ve. Tua leh gupna ngah pen nam thum banga hong suah ciang hih pen Lai Siangtho tawh kituak hiam? Jesu bek lam khat bek i hi i cih pen koi tak a om hiam? Hun khenna i neih luat ciang khatvei zong haksatna om. Tun bang Pa hun, Tapa hun, Kha Siangtho hun a kikhen mawk ahih cianga siang gen taktak leng, ia, siam Mangbawite bang kei sang siam zaw na theologian sen hi mawk ahih cianga Pasian i Kha Siangtho pen piancil a pana kipei valval mawkna Saul bangin Kha Siangtho in taisan hi ci-in ah, Kha Siangtho pen tu phingphing a na a sem hi lo hi ve. Tua manin khatvei ciangah i hun khenna zong i hoih lo a i khen ciangin ah haksatna tampi om thei hi. A diakah Pasian pen Lai Siangtho lui Pasian pen gam hi ci-in ah, Lai Siangtho thak pen Pasian itna hi i cih hang, Sawltak lian 5 sungah pen Pasian in Ananias le Sapphira bang pen siang ngen leng a khem a mawhna tam khol lo ve, kitukval Lai Siangtho thak mai ve. Mangmuhna a lian 16 sungah bang Pasian i hehna hai bang pen nasia mahmah, khauhpai mahmah. Tua man khat i Pasian pen Lai Siangtho lui a Pasian le Lai Siangtho thak a Pasian pen a kibang Pasian, itna a nei Pasian hi cih pen i theih ding thupi sa hi hang. Halleluiah. Gupna pen Pasian Jesu hang bek hi. Lai Siangtho pen thukham tawh gupna hi na ken bang. Tua leh thukham tawh gupna ngah le kua teng ngah mawk ding hiam? Lai Siangtho lung hehpihna hi. Hehpihna a sangten Pasian thukham pen a it semsemte na hi zaw hi ve. Halleluiah. Tua man Pasian hehpihna a sangten thukham, Pasian thukham pen a it zaw hi ci. Tua teng pen hi takah hehpihna pi tawh laksak inla, Lai Siangtho thak bek ci leng Lai Siangtho lui pana a kilakkhia, Lai Siangtho lui pana a kikhohkik Lai Siangtho pen 33%. Lai Siangtho thak sunga 33% pen Lai Siangtho lui pana a kikhohkik ahi ve. Tua mana Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak pen a kigawm hi. A kikhen thei lo hi. Pasian pen itna Pasian hi. Tua Jonah lian 4 ah zong Lai Siangtho lui hi a, itna Pasian tawh tuni-in ah eite hong sam lai hi cih tua phat khat a gen nuam hi hang. Tua gupna pen Lai Siangtho lui zong hehpihna hi. Tun zong hehpihna hi. Secret rapture um lo hi hang. Rapture laktuhna khit ciangin ah tua dan a second chance na i gawl kitatna khong tawh gupna ngah ding pen hi pen Lai Siangtho i gen hi lo hi cih khat tua phat khat ah a gen nuam hi.